Nyob zoo na, cov niam cov txiv thiab cov kwv cov tij cov phooj cov ywg, vam thiab cia siab tias Yawm Saub Vajtswv yuav foom koob foom hmoov rau peb txhua leej txhua tus ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab. Kuv yuav muab los compare yog tham txog Hmoob Nplog thiab Hmoob Meskas me me rau peb sawv daws mloog. Txawm kuv hais yog thiab tsis yog los peb lam mloog, qhov no yog qhov kuv qhov xav xwb thiab kuv qhov txoj kev pom ntawm peb Hmoob Meskas thiab Hmoob Nplog. Hais txog txoj kev sib daj sib deev li clip tas kuv muab tso rau nej tus Hmoob Meskas tham tus Hmoob Meskas poj niam lawm. Kuv piav txog me ntsis txog ntawm Hmoob Meskas thiab Hmoob Nplog qhov txawv thiab qhov kuv pom peb Hmoob Meskas nyob li tam sim no tus txiv neej Hmoob, peb pom ib txwm hnov los li peb nyob hauv Meskas teb no peb hnov cov txiv neej mus deev lawv poj niam, los yog cov poj niam deev cov txiv. Zoo li peb Hmoob Meskas thaum peb tau ntes tau na yom, peb mus ntes tau mas tsawg tsawg tus mas thiaj nyob ntawm qhov chaw ntawd koj ntes os, los yog tus neeg ntawd thiaj Meskas tias face koj los yog tias nws thiaj kam los ntsib koj los nrog koj tham. Tsawg tsawg rooj xwb na nyob Meskas teb na. Dua li ces yog tus hluas nkauj khiav los tus niam txiv tus yog hluas nraug khiav xwb. Ces peb ntes tsis tau thiab peb Hmoob Meskas mas tsis tshua nyiam muab tso live rau sawv daws saib na, kwv tij Hmoob neej tsa na. Ces nej cov Hmoob Nplog Hmoob Nyab Laj nej pom tias peb tsis tshua muab tso, vim peb Hmoob Meskas no peb tsis tshua nyiam tso saud na. Ces tsawg tsawg rooj mas thiaj tso xwb os. Ces cov tso no mas yog cov chim chim twb yuav tuag na. Ces peb nyob rooj teb no peb tsis ntaus poj niam, peb tsis ntaus txiv neej. Peb ntes tau ces peb cem ces cem li nej pom ob peb zaug nej pom nyob YouTube. Ces kuv muab ntsia peb cov Hmoob Meskas nws ib, nws nyiam ua kev plees kev ywm tab sis nws tsis xav poob ntsej poob muag, ces nws khiav kom dhau. Thiab nyob rooj teb no peb tsis muaj xiv ntaus tus neeg uas peb ntes tau ntawd. Vim yog tus koj tus poj niam los koj tus txiv txaus siab ces koj kawg chim chim tseg xwb. Ces qhov no yog ib qho peb Hmoob Meskas thiaj tsis mag ntaus tsis mag ncaws os. Ho Hmoob Nplog li no ces lawv ntes tau ces yeej nyob ntawd, nws tsis muaj chaw khiav li ne. Txawm koj khiav lawv yuav caum lawm ne. Ho Hmoob Meskas ces nws muaj lus fais tsav ces nws tsav tsheb dhia ces koj caum tsis lawm. Ces Hmoob Meskas nws tsis caum thiab, koj caum txog tod tus tod muab koj ntaus koj tseem sib qees thiab. Vim txoj kev sib daj sib deev no Meskas txoj cai txawv Hmoob Nplog. Ces Hmoob Nplog ces tos nws nyob ntawd, yog koj nyob ntawd ces koj mag ntaus tas los koj tseem yuav dim zog. Ces nim hnub lawv hais koj hais los koj tseem tias kuv muaj txoj kev tias lawv twb muab koj ntaus sab sab lawm. Ces qhov no koj tseem dim zog me ntsis. Ces txhua txhua rooj nej thiaj pom Hmoob Nplog mag ntes mag ntaus mag ncaws, tsis hais niam tsis hais txiv, tus poj niam deev los mag ntaus, tus txiv deev los mag ntaus. Ces lawv tsis muaj txoj cai na Hmoob Nplog na, lawv tias lawv muaj txoj cai sis yog pem tej npab noj tom puag tom tej ces lawv ntaus tas mas lawv hais txoj cai ces twb qeeb lawm ces koj mag ntaus. Npaum li ntawd los Hmoob Nplog tseem deev tag zog thiab. Yog nyob li Meskas mas ntshe kuv tseem ntseeg tias Hmoob Nplog deev tshaj no thiab no kwv tij Hmoob na. Cov Hmoob Nplog thiab Hmoob Nyab Laj na, lawv ntaus ncaws ntawd los tseem ua, tab sis peb nyob Meskas teb no, koj xav ntaus xav ncaws koj nti tsis tau, koj ua tsis laib vim tias tsis muaj txoj cai rau koj ua, chim chim tso tseg xwb. Ces muaj tej txhia nws chim heev siab ceev siab lug ces nws kuj tua poj niam tua yuam kheej pov tseg, qhov ntawd yog qhov yuam kev. Yog lawv ob peb rooj nej pom dhau los lawm, thiab tsis tas ntawd zoo cov niam mos ab los txiv mos ab es Hmoob Meskas tom tuaj muab tua pov tseg zoo no. Ces qhov no yog qhov peb Hmoob Meskas chim, tab sis peb Hmoob Meskas mas nws tsis tshua ntaus vim peb tsis muaj txoj cai ntaus tus neeg koj ntes laib ntawd. Ho Hmoob Nplog thiab Hmoob Nyab Laj mas, o, kwv tij Hmoob nej ntsia nej pom qhov txawv yog qhov ntawd. Ob qho no yog ob qho peb nyob Meskas teb peb coj los saib ces peb txawv, peb Hmoob Meskas coj txawv lawv coj txawv. Ces Hmoob Meskas tsis tshua post heev vim tias tsawg tsawg tus xwb, tsawg tsawg tus mas thiaj pom post li ib daim kuv ua tag los no nej pom post no yom. Ces yog yuav kom zoo tiag tiag ces koj muab ntsia los ces zoo li Meskas txoj cai nws zoo yuav ncaj ncees rau peb sawv daws. Vim tias sib deev tas los koj tsis muaj xiv ntaus, nws zoo nws siab ces kawg los sib kho ces tas xwb thiaj yog. Yog ntaus los peb Hmoob ntaus nyob Nplog teb koj ntaus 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 tus niam tus txiv ntshav si lawm doog ib ce doog ntsuab tag, qhov no kuv xav tias peb yeej ua yuam kev thiab na, yog koj muaj tib zoo xav. Yog thaum koj yuav tsis tau ces tso nyias mus nyias xwb es kav liam xwb. Leej twg txhaum ces muab lub txim pov rau nws, ces kom los raug yug li Meskas ua rau peb nyob Meskas teb no thiab, raug yug tus niam los raug tus txiv na. Nws tsis tau tias yog poj niam tau thiab, nim no Meskas muaj poj niam mag yug txiv neej thiab, nws zoo ntawd thiab. Ces xam maj ces peb nyob Meskas teb ces yeej yog cov txiv ua cov ntau tshaj lawm. Cov txiv yog cov deev poj niam deev hluas nkauj es Meskas tias cheat ntau tshaj cov poj niam, ces peb thiaj mag ntau tshaj peb thiaj chim tshaj. Ces Nplog teb ces Yus tsis nyob Nplog teb tsis paub tab sis koj muab ntsia ces ob niam yog tus hluas nkauj nrau sib deev ces Hmoob ntes tau Hmoob ntaus heev los Hmoob tseem ua npaum ntawd thiab. Tab sis qhov kuv tias tsis zoo Nplog teb mas yog lwm haiv neeg ntaus deev koj tus poj niam no ces peb Hmoob ntaus tsis laib no na, peb tsis muaj cuab kav ntaus li. Es kuv tsis paub yog ua li cas lawv tsis ntaus, tab sis yog Hmoob deev Hmoob no ces cov Hmoob Nplog thiab Hmoob Nyab Laj ntaus heev tag npaum li. Tus Hmoob Nyab Laj ib yam thiab, txhob ntaus tsam swb no, Hmoob Nplog ib yam thiab. Tab sis Hmoob deev Hmoob mas, kwv tij neej tsa Hmoob lauj, peb mas tsuj ciaj tsuj tuag tsis hais leej twg los ncaws kom tau ncaws ib ncaws taw thiaj zoo siab na. Es cuag ncaws ib tug txiv dev, ib tug poj niam, ib tug maum dev na. Qhov no yog peb Hmoob ua yuam kev tag nrho, peb Hmoob tsis hlub peb Hmoob, Hmoob heev rau Hmoob xwb tiag. Ces nej muab ntsia zoo ces ob qho no txawv na, Hmoob Nplog thiab Hmoob Amelikas txawv deb heev. Txawv deb qhov peb tsis ntaus tus neeg deev koj poj niam, tsis ntaus tus poj niam deev hluas nraug, tsawg tsawg tus xwb na. Ho Hmoob Nplog mas koj ntsia ces txhua txhua rooj li. Kuv pom ib rooj thiaj tsis ntaus nkaus xwb, yuav luag tag nrho rooj dua cov ces ntes tau los xyov lawv twb ntaus twg lawv tsis paub, tsis paub tab sis thaum coj tso ces tsis ntaus. Ces peb tsis ntaus. Ho Hmoob Amelikas mas tsis muaj txiv ntaus ib nrig na. Koj ntaus lawv tseem muaj txiv xub foob koj thiab koj swb thiab. Vim txoj cai no ces txoj kev sib daj sib deev ces yog lawv tsis txaus siab ces poj niam txaus siab lawv yuav koj tag. Ces nyob tsis laib. Es kuv thiaj hais tias yog li peb cov txiv neej Hmoob ces peb yog poj niam Hmoob ces ruam ruam thiab os. Deev tas lawv tsis yuav lawm ces nyob ces poob ntsej poob muag ces tsis muaj txiv yuav thiab Hmoob Amelikas. Ces los nyob pawg lug tsis muaj txiv yuav, koj mus deev zog los ces Hmoob ntshai lawm. Vim peb lo lus Hmoob hais tias nws tus ua ces yeej ib txwm ua, Amelikas los ib yam ntawd thiab. Amelikas yeej hais tias koj ua ib yam dab tsi koj ua tas, tus tub sab ces ib txwm tub sab. Muab piv txwv koj khiav koj tsav lub tsheb, koj tsav tsheb ceev yom, koj mus hais ib ntes ib zaug ces lwm zaus lawv ntes koj los lawv yeej tias koj tsav ceev ces koj swb lawm xwb vim nyob record. Ces yog koj deev hluas ib zaug ces lwm zaus koj rov qab deev thiab ces qhov ntawd yeej muaj tseeb tiag tiag, nws yeej zoo li ntawd. Ho yog tus tsheb nws tsav tsheb sib nraus mas tsawg zaus yeej ua nrau thaj qub li. Ces koj tsis tshua yeej mas peb hais plaub ntug peb muaj ntsis swb mas yog peb ua tej yam nyob record ces Amelikas yeej muab khaws zoo cia li. Ces yog nrau sib tsheb sib nraus muaj ntsis zoo li qhov qub ces li tias koj yog tus neeg coj ntawd koj thiaj mag ntes. Ces qhov no yog ib qho peb swb ces nim no yog muab coj los rau txoj kev sib daj sib deev lauj, zoo tam sim no no ces peb yeej zoo ib yam li ntawd thiab. Ces peb thiaj tsis tshua yeej. Ces tus poj niam twg los tus txiv twg ua yeej ua, tus txiv twg tham hluas nkauj yeej ib txwm tham hluas nkauj. Ces nws dag zaum no dhau lwm zaus rov qab ua tshiab thiab vim koj lub siab ntsws pauv tsis laib. Es kuv tsuas muab qhov tham txawv tias Hmoob Nplog li ces yog lawv ntes tau ces nyob ntawd tos thiab khiav mas tsawg tsawg tus. Ces Hmoob Nplog ces nws khiav ces tsawg tsawg tus txawm cas nws tsis tshua khiav tau vim tias nws khiav taw liab xwb na. Ho rooj teb lawv tsav tsheb ces koj caum tsis laib. Tsis muaj ib tug koj tsawg tsawg tus koj ntes nyob ntawd. Only cov nkauj motel lawv ntes tau los lawv twb tsis muaj xiv ntaus li Hmoob na. Tus hluas nraug tseem heev tshaj koj thiab ne. Koj mus ces nws yeej npuaj koj thiab nws tsis npuaj koj. Ces nrig pauv nrig siav pauv siav ces koj tus neeg zoo koj kawg swb nws thiab. Ho xaij Hmoob pheej ua tas li. Es kuv muab coj tham lus pab pawg rau peb sawv daws li qhov kuv pom thiab qhov kuv xav xwb. Es seb nej puas xav li kuv xav tias peb Hmoob Amelikas yeej ua li ntawd thiab tab sis Hmoob Amelikas nws yeej khiav xwb, tsis tshua tawm ntsej muag vim peb ntshai poob ntsej poob muag. Tab sis peb xav deev li tus poj niam xav deev li tus txiv na. Zoo siab ntau cov niam cov txiv cov kwv cov tij tsev, kuv hais yog thiab tsis yog los yog kuv txoj kev xav thiab qhov kuv pom ntawm peb Hmoob lub neej xwb. Yog tias tsis yog lawm los leej twg yog los ho muab sib tshab txhais mus ho muab tso sib comments mus kom peb paub tias yog dab tsi xwb yom. Qhov no yog kuv tsuas tham li qhov kuv paub thiab qhov kuv pom xwb. Es zoo siab ntau thov koj yuav saib Vajtswv foom koob foom hmoov rau peb cov kwv tij Hmoob neej tsa txhua leej txhua tus kom tsuas muaj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Lwm yam zoo kom peb tos, lwm yam phem kom thov kom peb tso tseg txhob ua peb Hmoob tsawg tsawg. Tsis leej twg kuv tsis txheeb koj ces koj txheeb kuv, koj tsis txheeb tus no ces txheeb tod ces peb sib paub zoo li ces yog kuv ua ces kuv poob ntsej poob muag, yog koj peb kuv yuav poob ntsej poob muag ces zoo li ob peb khub sib tua tas no los yeej peb Hmoob ces kuv tsis paub tias yog li cas. Koj nug ces yeej tus txheeb koj txheeb ze koj ib tug xwb, ces li peb ob peb khub sib tua no ces koj yeej paub neeg li ces koj yeej tsis pom qab los twg li. Txoj kev no txoj kev neeg lub neej ces kawg kiag tsis dhau. Zoo siab ntau kwv tij Hmoob neej tsa.